A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Hnangv naaic ih ndorm mbuo juangc jienv mangc nyei Ging-Sou se aengx borqv jienv jiex daaih wuov norm leiz-baaix, dongh yie duqv taan taux gorngv maaih buo yiemc mangc maiv buatc nyei win-wangv. Ndo wuov nyei daauh yiemc se mbuo duqv mangc jiex daaih. Ih ndorm yie oix dorh mbuo mangc taux da'nyeic yiemc. Liuz aeqv, mangc gaax haaix zanc maaih qangx mbuo daaih aengx juangc jienv mangc da'faam yiemc. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem baamh gen mbuo maaih ziex nyungc caux ziex yiemc win-wangv oc. Mv baac mbuo mv haih saauv nzengc deix yietc zungv win-wangv. Maaih deix dongh mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc, m'normh haih muangx duqv haiz, buoz-zaux haih hluo duqv zuqc, caux ndo wuov mbuo haih maaih za'eix haih mietc ninh. Mv baac maaih ziex nyungc ndo wuov win-wangv, dongh wuov mbuo nyei m'zing mangc maiv buatc, m'normh muangx maiv haiz, buoz-zaux hluo maiv zuqc, caux mbuo yaac maiv haih ei mbuo baamh mienh nyei za'eix fai baamh mienh nyei qaqv haih mietc duqv ninh. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux hieh baengc. Hieh baengc se benx yietc nyungc win-wangv dongh wuov sekv-sekv nyei nzemx bieqc mbuo nyei maengc daaih hoic mbuo. Mbuo mv duqv mbungh, mv baac ninh haih ndo wuov ziangh haaix nyiex bieqc daaih hoic mbuo nor, mbuo duqv gorngv jiex daaih. Ih ndorm mbuo oix mangc taux da'nyeic yiemc win-wangv se hnamv caux sienx dorngc nyei jauv. Mbuo hiuv nyei fai, mbuo hnamv fai mbuo sienx dorngc nyei jauv naaic hnangv haaix nor haih hoic zuqc mbuo ganh nyei maengc fai, haih hoic zuqc mbuo hmuangv doic fai, haih hoic zuqc lungh ndiev mienh. Naaiv ih ndorm nyei zunh doz waac dorh mbuo daaih mangc taux mbuo hnamv caux sienx dorngc nyei jauv hnangv haaix nor haih la'nyauv zuqc mbuo ganh nyei ziangh maengc. Yiem naaiv yie dorh mbuo mangc muonc diqv dien. Sienx dorngc nyei jauv se ninh guen taux mbuo hoqc hiuv dorngc. Yietc nyungc mbuo cuotv seix daaih dauh dauh mienh mbuo maaih zuotc. Da'yietv mbuo zuotc yiem domh mienh diex maac. Se gorngv domh mienh diex maac ndo wuov njaaux dorngc nyei jauv benx fu'jueiv, mbuo yaac nzipc dorngc nyei jauv daaih hnangv naaic nor zoux jienv mingh. Maaih deix domh mienh njaaux duqv zuqc, njaaux duqv horpc nyei, mv baac mbuo hlo daaih, mbuo bieqc horqc dorngh mingh kauv hoqc nyei jauv, mbuo hoqc dorngc yaac haih tiuv mbuo hnamv mbuo zoux nyei jauv dorngc. Fai maaih deix mbuo hoqc duqv zuqc nyei, liuz yiem mbuo nyei ziangh maengc maaih camv nyungc benx cuotv daaih tiuv mbuo hnamv nyei jauv, za'naaic hnamv dorngc bieqc dorngc hnyouv mingh, yaac haih maaih dorngc. Liuz aeqv, dongh mbuo hoqc hiuv mbuo hnamv nyei jauv dorngc nor, za'naaic dorh mbuo yangh dorngc. Se gorngv mbuo yangh dorngc nor, mbuo zoux nyei jauv ninh dorngc mi'aqv. Yiem naaiv da'nyeic kang mbuo sienx dorngc fai mbuo hnamv dorngc nyei jauv hnangv haaix nor haih hoic zuqc mbuo. Hoqc hiuv se benx m'nqorngv-famv. M'nqorngv-famv aeqv, tengx mbuo hoqc hiuv. Ndo wuov mbuo hoqc hiuv nyei jauv mv fih hnangv. Yietc dauh maaih yietc nyungc hoqc hiuv nyei banh zeic fai zingh nyeic, dongh Tin-Hungh bun daaih. M'nqorngv-famv tengx mbuo bieqc hnyouv taux corngh. Mbuo hoqc liuz wuov dorh daaih corngh. Mbuo hoqc nyei jauv caux corngh nyei jauv naaic longc jienv nyei, hnangv haaix nor haih dorh mbuo ndo wuov ziangh mbuo nyei ziangh maengc. Yiem mbuo nyei m'zing, mbuo haih ndo wuov samx mangc, yiem mbuo doqc sou, doqc nzaangc, doqc Ging-Sou, zieqv nyei jauv m'zing buatc. Zien-zien m'zing buatc naaic m'zing zungv mv hiuv duqv gorngv mbuo buatc haaix nyungc. M'zing zipv fangx daaih fungx bieqc m'nqorngv-famv, liuz m'nqorngv-famv gorngv, O, naaiv haaix nyungc haaix nyungc. M'nqorngv-famv tengx ndo wuov m'zing bieqc hnyouv taux m'zing buatc nyei jauv. Yiem mbuo m'zing mbuo yaac aengx maaih zimh lorz, ndo wuov mbuo zimh lorz ziex nyungc. Maaih deix mbuo hoqc hiuv nyei jauv zuqc nyei, mbuo corngh duqv zuqc nyei, mv baac mbuo zimh lorz mbuo mauv nyei jauv, mbuo hnamv taux oix duqv nyei jauv wuov, se gorngv mv zien fai mv zuqc maiv horpc liuz nor, daan mbuo zimh lorz nyei jauv yaac haih dorh mbuo mingh dorngc. Hnangv naaic maaih camv nyei oc. Liuz wuov njiec taux da'faam wuov mbuo nyei hnyouv fai mbuo nyei mba'nziu. Mbuo mienh nor ndo wuov hnamv, mbuo longc hnamv joux waac za'naaic guen taux mba'nziu fai hnyouv hnamv nyei jauv caux m'nqorngv-famv corngh nyei jauv ninh za'naaic maaih ziangh hoc lorpc lorpc zorpc zorpc jienv longc, mv baac mv benx hnyouv. Mbuo hnyouv se ziangv taux hnamv nyei jauv, taux mbuo mauv jienv oix duqv. Yiem norm seix zaangc mbuo dingc hnyouv hnamv jienv zimh lorz oix duqv nyei naaic se benx mbuo nyei mauv. Yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou jiez gorn tengx mbuo corngh taux norm hoc-dauh. Cong-Mengh Sou 16 zaang 17 mingh taux 18 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, hnyouv zingx mienh gan nyei jauv-louc simv nqoi orqv sic, Haaix dauh goux longx ganh nyei jauv ziouc goux ganh nyei maengc. Zoux maux nyei jauv dorh mienh mingh zuqc mietc, hnyouv ceng-hlo bun mienh zuqc ndorpc. Hnangv naaic Ging-Sou jiez gorn daaih ziangv taux mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv nyei jauv, nyungc-nyungc ninh mbeux, mbuo hoqc hiuv nyei, mbuo hnamv nyei, mbuo mauv oix duqv nyei, ninh benx hnyouv qaqv mbeux yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih cui wuov dauh mienh mingh zoux banh zeic, mingh zimh lorz fai mingh zoux nyei jauv yiem naaiv seix zaangc. Mbuo aengx mangc Ye^le^mi Ging-Sou 17 zaang 9 mingh taux 10 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc, za'gengh waaic haic. Haaix dauh haih hiuv duqv naaiv nyungc hnyouv? 10, yie, Ziouv, zaah mienh hnamv nyei jauv yaac seix mienh nyei hnyouv. Yie ziux gorqv-mienh zoux nyei jauv caux ninh zoux nyei sic winh bun ninh. Gamh hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo ih ndorm laengz zingh haic Ziouv. Mv gunv maaih aqc nyei qangx bun ziex dauh mv baac yie mbuo haih ndo wuov borngz duqv hingh. Yie mbuo yaac haih duqv gapv jienv yiem naaiv muangx Ziouv nyei waac. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, meih ganh benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv, meih benx yie mbuo Tin-Hungh, meih benx yie mbuo ndaauh kaux dorngx, meih benx yie mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Meih hiuv duqv nyungc-nyungc, meih maaih qaqv maaih lingc haih goux duqv nyungc-nyungc. Yie mbuo baamh mienh, meih ganh nyei buoz-dauh zeix daaih, meih ganh nyei cong-mengh hnamv cuotv daaih, meih nyei qaqv gunv njiec. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun ih ndorm nyei Ging-Sou waac fingx yie mbuo taux yie mbuo hnamv nyei jauv, yie mbuo sienx nyei jauv, hnangv haaix nor haih hoic zuqc yie mbuo ganh fai haih hoic zuqc ganh dauh. Ziouv aac Ziouv, tov Zaangc Diex Tin-Hungh longc yie benx meih nyei jaa-sic, douc Ziouv nyei waac. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh longc yie nzuih gorngv nyei nqorngv-famv hnamv nyei hnyouv corngh nyei yietc zungv bun maaih yietc nyeic maaih eix leiz gorngv cuotv daaih yaac bun muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv Ziouv nyei zien leiz oc. Dor ziec Tin-Hungh dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie oix dorh mbuo mangc taux biaa norm nyungc zeiv dongh wuov maaih camv gau mienh muoz-doic, maaih ziex nyungc dongh wuov ziex kang ziex yiemc benx cuotv daaih nyei sic dongh zoux bun mbuo ndo wuov buatc taux gorngv, o, naaiv mienh hnamv dorngc, mienh corngh dorngc, mienh bieqc hnyouv dorngc, mienh laaic dorngc, mienh mauv dorngc. Ndo wuov mv deix hnangv haaix nor zoux bun yietc dauh mienh zoux nyei sic ninh hoic taux ziex laanh mienh fai ziex baeqv ziex cin maaih deix ziex ziux mienh. Yie dorh mbuo mangc taux biaa yiemc yiem naaiv gu'nyuoz. Liuz ndo wuov mbuo mangc setv mueiz daaih mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor fingx mbuo. Da'yietv yiemc, da'yietv dauh hnamv dorngc caux sienx dorngc zoux cuotv daaih nyei sic se benx wuov dauh Janx, ninh nyei mbuox heuc Adolf Hitler. Ninh cuotv seix 1889, ninh ndo wuov ziangh taux 1945 norm hnyangx ndo wuov ninh nyei maengc nzengc, ninh daic. Ninh se ndo wuov cuotv seix yiem Germany. Ninh benx dauh German wuov fingx Janx, yietc dauh orqv haic nyei baeng-bieiv. Ninh jiez gorn se mv zeiz waaic nyei mienh, ninh jiez gorn longx nyei. Nqa'haav maaih camv nyungc benx cuotv yiem ninh nyei maengc, zoux bun ninh sienx dorngc, bieqc hnyouv dorngc liuz za'naaic tiuv benx yietc dauh orqv haic nyei mienh. Ninh funx gorngv Yiutai Mienh benx aiv nyei mienh, maiv maaih jaax-zinh, caux setv mueiz daaih oix zuqc mbungh, oix zuqc gamh nziex, za'heix Yiutai Mienh ndo wuov hiaangx siepv Yiutai Mienh nyei banh zeic, ninh mbuo haih mbienv hnyouv daaih zoux hoic German wuov fingx. Liuz ninh bieqc dorngc hnyouv mingh liuz, ninh ziouc mingh yuoqc baeqc fingx mienh, mingh lorz mienh camv daaih ndo wuov sienx ninh, gan ninh, oix zuqc mietc Yiutai Mienh, ndo wuov mietc ninh mbuo, ndaangc ninh mbuo haih ndo wuov maaih qaqv maaih banh zeic daaih zoux hoic naaiv German dongh zanc ninh mbuo mv fingx Janx. Ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh njaaux nyei jauv ninh hnangv nor gorngv, oix zuqc gorngv-baeqc hlo nyei, gorngv daaih hungh hec nyei, gorngv maqc nyei, setv mueiz mienh ziouc sienx aqv. Ninh hnangv nor ndo wuov njaaux dongh wuov caux ninh zoux gong nyei mienh. Ninh gengh longc nyungc za'eix, nyungc za'eix yaac za'gengh zoux gong, yaac gengh nduov duqv mienh camv. Hnangv naaic se gorngv nyungc zeiv mbuo fu'jueiv cuotv seix daaih domh mienh gorngv-baeqc nyei jauv, gorngv mv zien nyei jauv njaaux ninh mbuo, gorngv maqc nyei, gorngv daaih hungh hec nyei bun ninh mbuo bieqc hnyouv nor, gorngv camv mingh ninh mbuo haiz, camv mingh haiz, haiz naaic ninh mbuo za'naaic zipv ninh mbuo ei naaic mi'aqv. Hnangv naaic fih hnangv nyei yiem seix zaangc oc, mbuo zaah mangc mbuo nyei ziangh maengc, ndo wuov domh mienh diex maac ong-gux, ndo wuov zinh ndaangc mv hiuv duqv zien leiz, dorh mbuo buoqc zaangc mienv nyei ziangh hoc, ninh mbuo daaih ndorm muonz daaih nzamc naaic sipv mienv, zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei daaih ndo wuov ei naaic. Hnangv naaic mbuo haiz gau haiz gueix ninh za'naaic mbuo yaac zipv sienx. Mbuo liemh mv hiuv duqv gorngv mv zuqc, mv baac nqa'haav Ziouv Yesu njiec baamh gen zoux nyei sic bun mienh dorh kuv fienx daaih fingv mbuo, mbuo cingx daaih ndau wuov fingv daaih. Hnangv naaic ninh longc nyei norm za'eix za'gengh tengx duqv ninh, mv zeiz yiem longx nyei jauv, mv baac yiem waaic nyei jauv. Oix zuqc gorngv-baeqc hlo nyei, mv zeiz gorngv faix-fiuv nyei gorngv-baeqc, gorngv-baeqc hlo nyei, mv baac gorngv daaih hungh heic nyei bun mienh bieqc hnyouv. Liuz aeqv, oix zuqc gorngv maac nyei, setv mueiz daaih mienh sienx. Mbuo buatc ih jaax hnoi Saadaan zoux nyei gong yaac hnangv naaic, lungh ndiev mienh ninh mbuo njaaux jaav nyei leiz ninh mbuo yaac daaih hnangv nor njaaux. Mv daan naaic hnangv, ninh yaac nzorng haic Yiutai Mienh buoqc zaangc nyei jauv. Yiutai wuov fingx ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv, weic zuqc Yiutai Mienh se benx ndau wuov sienx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Liuz aeqv, ninh yaac nzorng haic Yiutai Mienh nyei zong-zei, leiz-fingx ninh mbuo nyei zong-zei nyei jauv ninh yaac maiv oix yietc deix. Liuz ninh ziouc nduov mienh camv caux jienv ninh mbenc baeng daaih zoux nyei sic naaic gengh siepv gau, 3 hlaax nyieqc gu'nyuoz ninh mbuo daix daic 1520 cin dauh ndau wuov Yiutai Mienh. Yiem 3 hlaax nyieqc gu'nyuoz hnangv ninh mbuo zoux nyei sic. Yietc dauh mienh bieqc dorngc hnyouv, yietc dauh mienh mbienv hnyouv, yietc dauh mienh hoqc hiuv nyei jauv dorngc liuz aeqv, yiem naaiv 3 hlaax nyieqc gu'nyuoz naaiv ninh zungv haih ceux lunc ndongc naaiv camv, ceux waaic ndongc naaiv camv. Gorn-baengx yiem haaix daaih? Sienx dorngc, bieqc hnyouv dorngc, m'nqorngv-famv hnamv dorngc nyei jauv. Aengx jiex mingh da'nyeic dauh dongh hnamv dorngc caux dingc dorngc hnyouv zoux cuotv nyei domh sic se yiem ndau wuov Janx-Kamenx deic-bung. Dongh wuov meih mbuo hoqc jiex ndau wuov bieqc domh horqc, hoqc jiex wuov deix meih mbuo duqv hoqc hiuv camv, duqv hoqc hiuv muonc nyei. Ninh nyei mbuox heuc Pol Pot. Ninh se yiem Janx-Kamenx deic-bung fai ndau wuov Cambodia. Ninh mbienv hnyouv bun ninh ganh nyei deic-bung. Ninh cuotv seix daaih ninh hnamv ninh nyei mienh, ninh yaac ndau wuov maaih, benx yietc dauh hnyouv jangv maaih banh zeic nyei mienh, tengx ziex nyungc ninh nyei muoz-doic cien-ceqv, ninh nyei baeqc fingx mienh. Mv baac nqa'haav maaih qangx bun ninh buoz-doqc hnyouv, ninh mun hnyouv daaih liuz, ninh mbienv hnyouv bun ninh ganh nyei mienh maanh fai ninh nyei buonv-deic mienh. Liuz mingh diuc baeng daaih gan ninh zoux qiex jiez nyei jauv. Yiem naaiv 1975 mingh taux 1979, mv deix hnyangx-daauh naaiv ninh mbuo daix daic i ziux lengh nyei mienh, ninh mbuo ganh nyei mienh aqv. Weic haaix diuc yie gorngv taux naaiv? Naaiv se dongh wuov hnamv dorngc sienx dorngc nyei mienh yietc dauh mienh hnangv, mangc gaax zoux cuotv daaih nyei sic ndongc haaix hlo, ndongc haaix nyei waaic. Da'faam nzangh fai da'faam yiemc se benx Lebanon, benx India fai Afghanistan Janx, ninh mbuo sienx dorngc taux fiqv ganh nyei zuiz. Ninh mbuo zoux nyei sic naaic hnangv nor. Naaiv benx ndau wuov nyei Muslim Janx yiem Iraq, India, ndau wuov Lebanon caux Afghanistan. Ninh mbuo yietc hnyangx gapv nzunc doic daaih ndau wuov jiex naaiv ndau wuov fiqv ganh nyei zuiz nyei zipv. Ninh mbuo jiex fiqv ganh nyei zuiz nyei zipv. Ninh mbuo hnangv nor sienx, ninh mbuo sienx gorngv ndau wuov gorqv-zeic oix zuqc maaih buonc diev mun, gorqv-zeic oix zuqc maaih buonc cuotv nziaamv weic fiqv ganh nyei zuiz. Sai mienh dorh ndau wuov nzuqc daaih ndau wuov nyei, mv zeiz kungx domh mienh hnangv, lemh fu'jueiv, ndau wuov mingh jiex zipv nyei mienh naaiv, ndau wuov gaatv ndopv tatv mingh, ndau wuov gaatv taux ndau wuov nziaamv cuotv. Naaiv za'gengh ndau wuov sai mienh longc nzuqc zoux nyei. Liuz aeqv, naaiv benx dongh domh mienh wuov deix. Domh mienh ninh mbuo ndau wuov oix zuqc hoqc diev mun, ganh oix zuqc maaih buonc diev mun. Liuz hnangv haaix nor zoux? Mv zeiz ganh dauh dorh ndiangx-ndonx mborqv mbuo, mv zeiz ganh dauh daaih hoic mbuo. Mbuo ganh zorqv ndau wuov nyei limc nyatv nzoih nzengc ziex nyungc, dongh wuov haih mborqv mbuo mun, gaatv mbuo mun wuov, nyatv nzoih nzengc deix nzuqc, nyatv nzoih nzengc deix ndau wuov hniev nyei ga'naaiv, fengx mborqv ganh nyei sin, gaatv ganh nyei sin, fengx guaeqv ganh nyei sin maeng nzengc. Mv cuotv nziaamv siqv, mv mun naaic, naaic corc zei ndau wuov mbuo zoux nyei buonc mv dorng, mbuo corc maiv haih ndau wuov diev mbuo nyei zuiz mv duqv, mbuo corc maaih zuiz camv nyei. Yietc zei mborqv ganh camv, yietc zei cuotv nziaamv camv, yietc zei ndau wuov fiqv duqv mbuo nyei zuiz gauh camv. Ninh mbuo nyei sienx hnangv nor. Zoux bun nyei jauv hnangv haaix nor? Zoux bun ndau wuov hnamv dorngc, zoux bun sienx dorngc nyei jauv, zoux bun ndau wuov hoic zuqc buonv-sin mun, hoic zuqc buonv-sin waaic, zoux bun ndau wuov nyei hnyouv waaic, hoic zuqc mbuo nyei lingh wuonh. Aengx ndau wuov nyei zuangx zuiz nyei nyim. Ninh mbuo hnangv nor zoux nyei nyungc zeiv bun fu'jueiv zuotc, fu'jueiv aengx nzipc jienv yietc torngx yietc torngx nyei hnoi nzipc jienv mingh. Ninh mbuo zoux nyei jauv bouc zuiz, dengv zuiz, cui zuiz, aengx caux zoux bun Saadaan a'hneiv. Mv norm ziangh hoc Saadaan a'hneiv gau, ndau wuov zipv mv deix mienh, ziex cin ziex waanc nyei mienh gapv zunv daaih hnangv nor zoux. dorh lungh ndiev baeqc fingx mienh hnangv nor zoux. Mbuo hiuv duqv zien leiz, zien leiz gorngv mbuox mbuo yiem ndau wuov nyei da'yietv Yo^han da'nyeic zaang da'nyeic yiemc mbuo hiuv duqv gorngv Giduc siev ganh nyei maengc daic fiqv mbuo nyei zuiz, yaac maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Hnangv naaic mv hiuv duqv zien leiz wuov deix, mv hiuv duqv Ging-Sou wuov deix, ninh mbuo daaih nzipc jienv mv deix ndau wuov douh zong mingh. Maaih deix hiuv nyei haiz nyei mv baac hnyouv ngaengc, mv zipv zien leiz liuz hnangv haaix nor, daaih fih hnangv nyei aengx nzipc jaaix nyei jauv mingh. Hnangv naaic lungh ndiev cingx daaih lunc, lungh ndiev cingx daaih waaic. Da'feix fai da'feix dauh sienx dorngc hnamv dorngc nyei jauv, ndau wuov nyei zoux hoic ganh caux jienv ganh nyei jiu-baang mienh. Naaiv se benx yietc dauh zunh doz mienh oc. A'jang wuov deix wuov mbuo hiuv duqv gorngv gauh camv se ninh mbuo mv zeiz ndau wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaic, yie oix gorngv nyei jauv se mv zeiz kungx maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh haih hnamv dorngc sienx dorngc zoux nyei waaic sic hnangv. Mv baac maaih deix funx ganh benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih deix zungv mv dauh zungv benx jienv zunh doz nyei janx. Mbuo buatc ninh zoux nyei sic hnangv nor. Ninh nyei mbuox heuc Jim Jones. Ninh ndau wuov ziangh lungh ndiev duqv 45 hnyangx. Liuz ninh benx yietc dauh zunh doz mienh. Ninh ndau wuov nyei sienx dorngc nyei jauv, zoux dorngc nyei sic, bun ninh ndau wuov nyei mbenc ndie-laengc daaih doh daaih 900 lengh domh mienh, aengx caux 300 lengh dauh fu'jueiv. Naaiv ninh ganh nyei jiu-baang mienh. Ndau wuov nyei ninh longc ndie-laengc doh daic ganh nyei jiu-baang mienh yiem naaiv 11 hlaax 18, 1978 wuov norm hnyangx. Naaiv se sienx dorngc nyei jauv, dorh ninh zoux cuotv nyei sic. Hnangv naaic ndau wuov nyei, yie oix dorh mbuo ndau wuov nyei aengx mangc deix taux mbuo zuqc faix fim taux mbuo njaaux nyei jauv hnangv haaix nor haih zoux hoic mienh, hnangv haaix nor haih zoux mbuo nyei sienx fim caux liepc waaic nyei nyungc zeiv bun taux jiex fingx mienh. Mbuo baamh mienh yiem seix zaangc nyungc-nyungc mbuo dapv bieqc mbuo nyei nqorngv-famv. Liuz aeqv, ninh benx dorh jauv mbuo, dorh mbuo yiem taux mbuo nyei hnyouv, dongz taux mbuo nyei hnyouv mbuo sienx nyei jauv. Liuz aeqv, mbuo sienx nyei jauv dorh mbuo nyei buoz zoux cuotv nyei sic. Hnamv duqv zuqc, hoqc duqv zien, dorh mbuo yiem duqv horpc. Mbuo hnamv dorngc, mbuo sienx dorngc, dorh mbuo zoux nyei sic, yietc dauh mienh ganh hnangv, dorh ziex dauh mienh zoux cuotv nyei sic hnangv nor. Matv^taai Sou da'cietv zaang 15 yiemc yaac mbuox mbuo gorngv, oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. Jang wuov dauh janx Jim Jones hnamv ninh nyei muoz-doic, hnamv ninh nyei hmuangv doic, mv baac setv mueiz daaih ninh bieqc hnyouv dorngc nyei jauv, ninh sienx dorngc nyei jauv, zoux hoic lungh ndiev mienh ndongc naaiv camv, zoux hoic ninh ganh nyei mienh ndongc naaiv camv. Ye^le^mi 23 zaang 16 yiemc mbuox mbuo gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Maiv dungx muangx wuov deix douc waac mienh douc mbuox meih mbuo nyei waac. Ninh mbuo bun meih mbuo maaih lamh hnamv nyei jauv yaac kungx-morngh. Ninh mbuo gorngv hinc yaangh nyei sic yiem ninh mbuo ganh nyei hnyouv cuotv daaih, maiv zeiz yiem Ziouv nyei nzuih cuotv. Maaih ziex dauh zunh doz mienh ih jaax hnoi dorh ninh mbuo sienx dorngc hnamv dorngc fai mauv nyei jauv, nduov mienh camv sienx ninh mbuo, nduov mienh camv gan ninh mbuo. Maiv zeiz za'gengh ei zien leiz gan, dorh Ging-Sou daaih longc, dorh Ging-Sou daaih benx hnangv ndau wuov gaeng mbuo mingh mbatc mbiauz. Mbuo mingh mbatc mbiauz, dorh ndau wuov Ging-Sou nyei waac daaih benx gaeng yuoqc mienh, mv baac gu'nyuoz meih jienv diux ndau wuov kuangx mienh. Hnangv naaic Ging-Sou cai mbuox mbuo oix zuqc da'yietv faix fim mbuo ganh sienx nyei jauv, mbuo hoqc hiuv mbuo hnamv nyei jauv. Da'nyeic mbuo oix zuqc faix fim taux ganh dauh njaaux nyei jaav leiz. Yie hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi maaih jaav nyei leiz bieqc mbuo ndau wuov Iu-Mienh jiu-baang camv nyei. Yiem naaiv Meiv Guoqv yaac maaih, mv baac Meiv Guoqv nyei mienh gauh aqc duqv ndau wuov zuqc nduov. Yie mbuo ganh nyei mienh muoz yiem Merced zuqc ndau wuov Jehovah Witness wuov deix janx mingh nduov ziex dauh mi'aqv, mingh nduov ndau wuov ziex buonc mi'aqv. Mv baac yiem ganh norm guoqv ni mv maaih fai? Maaih nyei. Yiem ndau wuov Vietnam deic-bung, Janx-Zei Guoqv, maaih ndau wuov jaav nyei jauv bieqc camv nyei. Hnangv naaic mbuo se daaih oix zuqc faix fim, oix zuqc dorh nyungc-nyungc daaih beiv mangc taux Ging-Sou, mangc gaax dauh mienh ziangh nyei maengc ninh zoux nyei sic naaiv doix nyei fai mv doix. Nqa'haav laai wuov norm nyungc zeiv se benx cuotv bun taux mbuo, mbuo ganh Iu-Mienh, mbuo ganh Iu-Mienh ndau wuov yie mv gorngv ndau wuov ninh nyei mbuox se yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Ninh mbuo yaac funx gorngv benx sienx sienx Tin-Hungh mienh. Liuz mbuo mv haih hiuv duqv gorngv wuov dauh mienh nyei sienx fim naaic hnangv haaix nor. Mbuo kungx buatc beih zaangc hnangv, kungx Tin-Hungh ganh hiuv duqv baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo nor mbuo kungx buatc nor mbuo kungx ndo wuov cai fai ndo wuov benx cuotv daaih nyei sic mbuo hiuv mbu'naaic. Mv dauh mienh se ndo wuov benx yietc dauh m'sieqv dorn yiem naaiv ndo wuov Meiv Guoqv deic-bung. Ninh maaih ndo wuov nyei, maaih deix baengc. Da'yietv jiez gorn se ninh ndo wuov butv gu'nguaaz mbuoqc waaic nyei baengc. Gu'nguaaz mbuoqc ninh nqaai mingh, ninh ndo wuov zoux bun dauh m'sieqv dorn za'naaic benx cuotv ndo wuov hieh baengc. Janx waac gorngv, Meiv Guoqv nyei waac gorngv cancer, mbuo mienh waac daaih maiv haih gorngv benx ndo wuov hieh baengc. Janx-Taiv nyei waac fai Janx-Laauv nyei waac mbuo gaav daaih longc se gorngv มะเร็ง. Ninh benx cuotv daaih liuz, ndie-sai gorngv mbuox ninh, meih nyei ndo wuov buonv-sin naaiv haih duqv longx faaux nor, meih oix zuqc ndo wuov paaix zorqv gu'nguaaz mbuoqc guangc aqv. Gorngv mv paaix zorqv guangc nor, ndo wuov nyei, ninh lauh mingh lauh daaih nor, ninh haih zoux hoic meih. Liuz ninh mv kangv bun ndie-sai paaix zorqv ninh gu'nguaaz mbuoqc guangc. Caux jiu-baang mienh gorngv, jiu-baang mienh mbuox ninh gorngv, maiv zuqc zoux, maiv zuqc zoux, daux gaux duqv, daux gaux duqv. Ndo wuov nyei, Tin-Hungh gauh henv, zeiz nyei Tin-Hungh ndo wuov henv nyei, Tin-Hungh ndo wuov haih tengx duqv meih ndo wuov nyei maaih nyei baengc haih longx faaux, zeiz nyei Tin-Hungh haih tengx nyei. Mv baac mv nyungc baav Tin-Hungh bun ndie-sai mbuo ndo wuov nyei zorc dongh wuov mbuo baamh mienh haih zorc duqv nyei dorngx wuov, Tin-Hungh yaac bun cong-mengh, Tin-Hungh yaac bun ndo wuov nyei banh zeic ziex dauh ndie-sai. Dongh wuov bangc Tin-Hungh nyei mbuo zuqc bangc, bangc ndie-sai nyei mbuo zuqc bangc. Mv baac mv dauh m'sieqv dorn ninh sienx dorngc weic zuqc ninh nyei jiu-baang mienh yaac daaih hnangv nor kuinx ninh gorngv mbuox ninh, mv zuqc paaix, mv zuqc paaix, gunv daux gaux, daux gaux, daux gaux, mangc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, mangc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, zuov Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, aapv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv naaic, hnangv nor, mv nyungc sienx fim naaiv yaac mv zuqc setv mueiz daaih hnangv haaix nor. Wuov dauh m'sieqv dorn nyei ndo wuov hieh baengc butv yiem ninh gu'nguaaz mbuoqc wuov, butv jangv gau liuz maiv haih zorc aqv. Liuz setv mueiz daaih ninh za'naaic ndortv maengc mi'aqv. Naaiv benx mbuo ganh sienx Tin-Hungh nyei mienh ndo wuov buangh nyei jauv. Hnangv naaic mbuo nyei sienx fim yaac oix zuqc haih longc duqv horpc. Mv zeiz dorh Tin-Hungh daaih benx mbuo zunc nzuih mienh. Dongh wuov Tin-Hungh bun jienv za'eix ndie-sai haih tengx mbuo, mbuo yaac oix zuqc bangc ndie-sai nyei. Mv dungx qaqv mingh aapv Tin-Hungh, zoux dongh wuov mbuo baamh mienh haih zoux duqv nyei buonc. Hnangv nor zoux naaiv mv tengx wuov dauh mienh setv mueiz daaih zoux bun Tin-Hungh nyei mbuox yaac mv duqv zipv ceng, mv duqv zipv taaih bun dongh wuov bieqc dorngc hnyouv wuov deix. Dongh wuov mbuo hiuv duqv wuov deix nor, mbuo nyei Tin-Hungh nyei mengh naaic mbuo daaih mv bungx ndortv. Mv baac ganh dauh ni, dongh wuov zaangc mienv mienh wuov deix ni, gorngv meih mbuo Tin-Hungh henv haic, longc qaqv daux gaux daux gaux, ndo wuov Tin-Hungh haih tengx zorc aqv, setv mueiz daaih oix zuqc ndortv maengc. Hnangv naaic zoux bun ninh mbuo mv hiuv Ging-Sou nyei mienh fai zaangc mienv nyei mienh gauh mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh. Ih jaax hnoi mienh daaih sienx Tin-Hungh gauh camv, ninh mbuo oix bangc Tin-Hungh zorc ninh mbuo nyei baengc longx, zorc baengc longx, zorc baengc longx, lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc faix fim taux mbuo longc nyei sienx fim, faix fim taux mbuo ganh ndo wuov ziangh nyei sienx fim. Jiex mingh wuov deix maaih camv kang nyei ndo wuov benx mbuo ganh mienh. Benx nqa'haav laai wuov norm nyungc zeiv bun taux mbuo Iu-Mienh 3 hlaax 24 naaiv, dongh ih zanc wuov norm coronavirus nyei baengc benx cuotv daaih, zoux bun mienh lunc yiem sin yiem hnyouv, yaac yiem nqorngv-famv, yaac yiem mbuo nyei buoqc zaangc nyei jauv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih mienh camv nyei, dongh wuov mv hiuv Ging-Sou, mv zeiz ndo wuov caux mbuo juangc buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh fai benx Giduc nyei mienh wuov deix. Ninh mbuo funx gorngv 3 hlaax 24 naaiv, funx benx lungh zaangc fai mienv bungx hieh baengc njiec baamh gen nyei hnoi. Liuz ninh mbuo zaangc mienv nyei mienh daix dungz, mv zeiz daix jai loh, daix dungz, maaih deix gapv daaih daix ngongh, ndo wuov sipv mienv, dangv jienv, tov mienv tengx jienv, dangv jienv, mv dungx bun mv deix ndo wuov hieh baengc naaiv coronavirus njiec taux ninh mbuo. Maaih deix nzauh heix daaih, ziang naaic ndo wuov nyei butv benx baengc, haeqv ganh nyei baengc fai butv cuotv ndo wuov butv-mang baengc. Yie lorz mv duqv waac gorngv naaic, yie gorngv za'naaic butv cuotv ndo wuov butv-mang baengc, baengc nzauh daaih, za'naaic oix zuqc mingh buangh ndie-sai yiem wuov haav domh ndie-sai biauv. Mingh taux domh ndie-sai biauv, ndie-sai zaah naaic gaax ndo wuov meih nyei baengc hnangv haaix nor benx cuotv daaih. Setv mueiz daaih aqv, ninh gorngv mbuox ndo wuov ndie-sai, ndo wuov nyei ih hnoi naaiv yie benx kang baengc hniev naaiv, yie haiz nzauh gau gamh nziex haic, weic zuqc yiem yie mbuo nyei laangz, yiem yie mbuo nyei mungv, yiem Meiv Guoqv deic-bung se mv maaih laangz aqv, yiem yie mbuo nyei mungv, ndo wuov nyei Mienh muoz, ndo wuov nyei sing daaih gorngv ih hnoi benx lungh zaangc doz naaiv nyungc hieh baengc njiec baamh gen. Haaix dauh wuonc qiex aiv nor, zipv mv deix hieh baengc daaih zorc mv longx daic aqv. Ninh nzauh haic, ninh gamh nziex haic, ninh yaac hnamv taux ninh nyei fu'jueiv gu'nguaaz-fun. Se gorngv ninh yaac mv maaih ndo wuov nyei beu ndo wuov baengc mienh nyei ndo wuov horngh morc mbatv fai zorc baengc nyei ndo wuov daan longx, se gorngv benx zuqc hniev nor, ninh nzauh, ninh yaac nzauh heix ninh nyei hmuangv doic. Nzauh gau ziang naaic butv cuotv butv mang nyei baengc daaih oix zuqc bieqc domh ndie-sai biauv. Naaiv se yietc norm nyungc zeiv dongh yie longc gorngv taux mbuo sienx dorngc, hnamv dorngc, bieqc hnyouv dorngc nyei jauv, hnangv haaix nor haih zoux hoic mbuo ganh, hnangv haaix nor haih zoux hoic ganh dauh. Yietc zungv dongh wuov mbuo zoux dorngc, hnamv dorngc, bieqc hnyouv dorngc nyei jauv naaiv, za'gengh haih benx ndo wuov mangc mv buatc nyei win-wangv yiem mbuo ganh. Hnangv dauh baav ninh ndo wuov nyei m'njormh mbeix mbeix nyie daaih, ninh nyei mbeix naaic haeqv gau ninh, ninh gorngv, O, ndo wuov, yie mbeix nyei mbeix naaic hniev haic hnangv naaiv, hnangv naaiv, hnangv naaiv, ziouc jiez gorn cai, jiez gorn laaic, jiez gorn mingh lorz ndo wuov ziex nyungc ziex nyungc za'eix daaih tengx ninh ganh. Se gorngv ninh lorz mv duqv za'eix tengx ninh ganh nor, daan ninh nzauh nyei jauv, gamh nziex nyei jauv naaic zungv haeqv ninh mba'nziu mbaaix, haeqv ndo wuov nyei m'nqorngv-famv jaan mbaaix daaih zoux bun mbuo benx cuotv ziex nyungc baengc. Naaiv ninh se ziangv taux mbuo hoqc hiuv nyei jauv. Hoqc hiuv se yiem mbuo corngh. Se gorngv mbuo corngh dorngc nor, mbuo yaac sienx dorngc aqv. Liuz se gorngv mbuo corngh dorngc, mbuo sienx dorngc nor, mbuo hnamv nyei jauv yaac dorngc mi'aqv. Hnamv nyei jauv dorngc se yiem mbuo bieqc hnyouv dorngc, yiem mbuo laaic dorngc. Zien-zien ninh mv maaih hnangv nor, mv baac mbuo za'naaic gamh nziex gau, za'naaic ndo wuov nyei laaic jienv hnangv nor, sienx jienv hnangv nor, mbenc aapv mbuo nyei mba'nziu biomv nziaamv gauh seix, aapv m'nqorngv-famv corngh nyei jauv gauh seix gauh hniev, za'naaic zoux cuotv ndo wuov ziex nyungc daaih hoic mbuo ganh liuz aeqv, aengx hoic ganh dauh. Liuz mbuo zoux nyei sic ninh ziouc dorngc mi'aqv. Weic zuqc waaic nyei ga'qiex, gamh nziex, haeqv, nzauh heix nyei jauv, ninh benx yietc nyungc hlo haic nyei ga'qiex cui wuov laanh mienh. Hnamv dorngc sienx dorngc, zoux cuotv ndo wuov nyei yietc nyungc beqv haic nyei ga'qiex cui wuov laanh mienh. Se gorngv mbuo oix mangc taux nyungc zeiv nor, hnangv wuov domh zorng ninh ndo wuov mbeux cuotv ndo wuov nyei qiex yiem gu'nguaaic ndo wuov zorng-ningv fai mbong-ningv daaih liuz wuov, m'deix wuom naaic ninh liouc taux haaix nor, ndo wuov zieqc taux wuov, mv gunv haaix nyungc yiem fatv naaic ninh daaih zieqc nzengc. Mbuo nyei hnyouv qaqv, mbuo hnamv dorngc, mbuo sienx dorngc, mbuo nyei ga'qiex mbuo mbuoqc mv duqv, mienh zoux bun mbuo nyei jauv qiex jiez mbuo mbuoqc mv duqv naaiv, benx hlo haic yaac benx ndo wuov hiuang hienv haic, henv haic nyei qaqv cui wuov laanh mienh mingh zoux cuotv ndo wuov beih zaangc nyei sic. Hnangv naaic mbuo oix zuqc faix fim taux mbuo ndo wuov hnamv nyei, mbuo corngh nyei, mbuo zoux dorngc nyei, nyungc-nyungc naaiv mbuo zuqc ndo wuov faix fim. Mbuo yaac oix zuqc muangx mienh donv mbuo. Maaih deix naaic mbuo yiem jienv wuov mbuo ganh mbuo zungv mv zieqv, mbuo zungv mv hiuv. Mbuo laaic mbuo zoux nyei zuqc nyei, mbuo laaic mbuo hnamv nyei zien nyei, mv baac se gorngv maaih mienh daaih donv mbuo, yietc dauh yietc dauh gorngv mv zuqc nor, m'nziex haih benx mv dauh mienh ninh mangc dorngc nyei jauv. Mv baac se gorngv maaih i dauh fai camv dauh gorngv mbuox mbuo, mbuo hnamv nyei mbuo sienx nyei dorngc nor, mbuo zuqc dingh dangh samx mangc gaax za'gengh haih hnangv nor fai, mbuo sienx mbuo hnamv mbuo bieqc hnyouv nyei jauv ninh haih dorngc fai. Liuz aeqv, mbuo oix haih fioux ganh nyei hnyouv m'nqorngv-famv caux mbuo nyei buoz-zaux cing-nzengc daaih nor, mbuo oix zuqc mv maaih haih ei haaix nyungc ganh nyungc za'eix aqv. Mv maaih haaix nyungc ndie haih nzaaux mbuo, mv maaih haaix nyungc ndie haih zorc mbuo. Mv baac kungx benx Ging-Sou nyei waac, kungx benx Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei qaqv yiem Singx Lingh wuov, bun mbuo zipv daaih bieqc mbuo nyei hnyouv, nzemx bieqc mbuo nyei nziaamv-saqv, nzemx bieqc mbuo nyei orv-hlaangv, tengx mbuo fingv daaih liuz aeqv, cingx daaih haih zoux duqv longx nyei sic. Ndo wuov tov Tin-Hungh fioux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc. Lomaa Sou 12 zaang da'2 yiemc, I^saa^yaa da'6 zaang da'5 yiemc, Singx Nzung Sou 51 zaang da'10 yiemc. Tov bun mv deix Ging-Sou bieqc mbuo nyei hnyouv, bieqc mbuo nyei m'nqorngv-famv, fingv mbuo taux mbuo hnamv dorngc, mbuo sienx dorngc, bieqc hnyouv dorngc nyei, maaih longx nyei, siang nyei, nyiemz nyei maengc, bun Tin-Hungh haih longc mbuo benx njang nyei dang yiem ih zanc mv norm ziangh hoc, ndo wuov ziux hmuangx nyei baamh gen, benx ndo wuov hnyouv qaqv caengx dongh wuov maiv lamh hnamv nyei mienh fai gamh nziex nyei mienh, dongh bieqc dorngc hnyouv nyei mienh, bun ninh mbuo haih buatc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv nyei, wuonv yiem Ziouv Yesu, wuonv yiem la'bieiv gorn-ndoqv. Mv maaih haaix nyungc haih ndanc duqv mbuo dongz. Mv maaih haaix nyungc wuon-baengc haih ndanc duqv mbuo dongz. Mv maaih haaix nyungc seix zaangc nyei jauv benx cuotv haih ndanc duqv mbuo nyei sienx fim dongz fai ndanc waaic ndanc ndortv mbuo nyei sienx fim. Mv baac jaa ceix mbuo nyei sienx fim wuonv faaux, nernh faaux, yaac aengx nangh faaux weic Ziouv Yesu. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.